Hola amigos y bienvenidos al canal Hasa Películas. En esta ocasión vamos a hacer un unboxing de un micrófono. Sí, todos aquellos que tienen cámaras GoPro se habrán dado cuenta de que el sonido es bastante deficitario. No solamente en las GoPro, sino en todas las cámaras que venden de vídeo, no tiene que ser cámaras de acción, en todas en general el sonido es un sonido de referencia, no es un sonido profesional, por eso hay que adaptarle un micrófono externo. Si vemos, incluso las cámaras profesionales tienen un micrófono externo adosado a la cámara. ¿Por qué? Porque es un sonido más limpio, más profesional. Los de las cámaras es un sonido genérico que nos sirve de referencia, pero nada más, ¿no? Luego las cámaras de acción como esta, como la GoPro o la 4, o la 3 o cualquier otra cámara de acción, tiene el añadido de que aparte que el sonido es muy deficitario, también van metidas en unas carcasas que los hace todavía, pues eso, que el sonido sea todavía mucho peor. Bueno, yo como quería grabar con la GoPro, suelo grabar en exteriores, pues quería conseguir un audio de mayor calidad. Entonces he estado buscando micrófonos por internet. He visto varios modelos, pero me convencía uno que tiene bastante buena crítica. Y mirando, una vez que sabía qué modelo quería, qué micrófono quería lógicamente encontrar uno dentro del mercado el más barato, dentro del mismo, porque sabemos que mirando en páginas el mismo micrófono nos vale más en unas que en otras. Entonces digo, voy a intentar, ya que quiero intentar conseguirlo. No tenía prisa, y eso, estuve buscando y lo encontré en una página británica que se llama Fast Forward Time, que os lo dejaré en la descripción aquí debajo. Y mirando, pues eso, me valía 27 libras, que al cambio, bueno, me ha costado en total con el porte incluido unos 30,92 euros. Lo he pedido por correo ordinario, lo podía haber pedido por mensajería urgente o lo que sea, pero me salía más caro. Pero como no tenía prisa, lo solicité el 8 de agosto y me ha llegado hoy, día 25 de agosto. Me ha llegado esta mañana. Entonces el micro es un Saramonic Go Mic Stereo profesional. Saramonic Go Mic Stereo profesional. Este micrófono nos vale tanto para la GoPro la 3 como para la 4. Y su conector es un micro USB. Si veis aquí en la cámara GoPro, tiene aquí el micro USB para conectarle, ahí iría conectado el micrófono. Ahora vamos a abrir el paquete que me ha llegado y a ver lo que nos encontramos, ¿de acuerdo? Mientras no sea un ladrillo, bueno, un ladrillo no puede ser. El micrófono pesa solamente 12 gramos, para que sepáis que no es gran cosa, es una cosa pequeñita, discreta, que eso también lo que buscaba yo, una cosa discretita y que tuviese más o menos calidad, ¿no? Y como lo ponía muy bien por internet, mira, este es el sobre, lo estoy abriendo ahora. Bueno, aquí me viene una bolsa con el contenido que viene el micrófono y nos trae este folleto que es de la casa Fast Forward Time, que es al que le he comprado el micro. Por lo que veo vienen lámparas, vienen accesorios para cámaras, etcétera, etcétera. Viene un montón de artilugios y todo para todo aquel que le guste lo que es la fotografía y el vídeo, ¿no? Viene un folletito de publicidad. Luego aquí viene una bolsita. La verdad que el sobre es grande y es de estos de aire, que tiene burbujas. O sea que tampoco es gran cosa el envoltorio, pero bueno, tampoco es una cosa que sea muy delicada, ¿no? Que se nos vaya a estropear. Pero bueno, si hubiese venido mejor también se agradecería, pero bueno. Aquí en la bolsa nos viene lo que es la factura, lógicamente. Viene aquí doblada. Y luego nos trae una cajita. Sí que ha venido un poquito dobladilla, un poco machacadita, pero bueno. Pero se nota que el micrófono no le ha afectado, está bien. Pero bueno, no se le puede pedir peras al olmo. Y nada, vamos a abrir la caja. Aquí tenemos el G-Mic, pone aquí de Saramonic. Profesional estéreo, micrófono para usar con GoPro, Hero 3, Hero 4, o sea, cámaras de la Hero 3 o Hero 4. Eso es, aquí tenéis. Esta es como viene. Lo vamos a abrir. A ver, nos trae aquí un sobrecito de sílica gel, que esto suelo aprovecharlos
estos sobrecitos de estas bolitas que tiene, los suelo aprovechar para colocar estos sobres donde llevo las cámaras, porque así nos evita las humedades y es absorbido por esto. Y nos viene bastante bien. Aconsejo que si tenéis estas bolsitas no las tiréis. Viene a veces hasta incluso en los calzados. Cogéis estas bolsitas, no cuesta nada, y las metéis dentro de la bolsa donde llevéis las cámaras. Incluso dentro de las cajas donde guardéis los componentes también. Todo lo que sea de estas cositas nos viene bien para estos componentes. Luego aquí viene también la tarjetita de la carta de garantía, que aquí viene está pegado, como una especie de sellito pegado con unos códigos. Bueno, esto es la carta de garantía, ¿no?, del micrófono. Bueno, pues aquí tenéis el Saramonic. Aquí está. Aquí tenéis también una esponjita. Esta esponjita es para cuando hace viento, cuando nos estás dando el aire, estamos hablando, para evitar eso, para evitar las interferencias que nos hace el viento en el micrófono. Lo podemos poner. Si estamos grabando en interiores, no hace falta poner esto. Esto más o menos sería para exteriores, y si hace viento. Si veis que no hace, pues tampoco, ¿no? Porque así el micrófono ganará un poquito más. Bueno, dejamos la esponjita y vamos a sacar el micrófono. Ya veis que es chiquitín. Dicen que pesa sobre unos 12 gramos en total, pero ya os digo que es muy poco peso, muy ligero. Viene conector mini USB, que se va a conectar con la cámara GoPro. Bueno, luego ya lo veréis con más detalle, os voy a poner las imágenes más detalle de lo que es el micrófono este. Y como veis, aquí tenemos la GoPro, se lo vamos a colocar, eso es. Mirad qué discreto, tampoco es que sea muy aparatoso, y sin embargo nos va a dar mejor calidad de sonido. No corre riesgo de que se caiga ni nada, está bastante bien, encaja perfecto, y ya os digo que no nos molesta para nada, bastante discreto. Y bueno, y aquí tendríamos ya un micrófono que nos daría más calidad a nuestro vídeo. Recordar que el vídeo, la calidad de un vídeo, el 50% es la imagen, pero el otro 50% es el sonido. Porque nuestra vista puede tolerar un fallo de vídeo, pero cuando se oye mal o lo que sea, o apenas se oye, enseguida ya cogemos el vídeo y lo cortamos, porque no se oye, y eso no nos molesta, digamos, ¿no? Ya os digo, este es el micrófono. Ya os voy a dejar la descripción de dónde lo he cogido y dónde he andado por internet. Os voy a poner aquí cómo me metí en la página de Fast Forward Time. Aquí lo veis. Bueno, ya os voy dejando esto para que lo veáis. Y nada más deciros que el siguiente vídeo que voy a hacer a que también vais a ver al final de este vídeo el enlace, va a ser sobre un test que voy a hacer del micrófono este. Y aparte hablaré un poquito de los micrófonos y las cámaras, para que veáis lo curioso que es de todo esto, todo este tema de sonido. Y a ver qué tal funciona. Voy a hacer el test y lo veremos en el siguiente vídeo, ¿de acuerdo? Venga, hasta luego.